So guys, a lot of people don dey chook mouth on top the matter wey be say e dey trend recently. Well, many people don dey come my DM dey ask me say, Holla of My Media, tell us now wetin go happen for September 16th, wey be say the court wey sit for Abuja go give the verdict wey dey between Atiku, Bola Ahmed Tinubu and Peter Obi. Vividly, I hope you never forget that Peter Obi judgment and Atiku wey dem sue Bola Ahmed Tinubu say the election wey carry am come inside to become the president of Nigeria wey happen for May no be good election. The election get katakata and yamayama for inside. Na im dem sue Bola Ahmed Tinubu for court. That election judgment suppose to happen for September 16, but the shocking one wey be say e dey happen right now, as I dey tell you, be say when a lot of people don dey dig deep into me say make I chook mouth for this matter, dem wan know when exactly wey this judgment go happen. Make I come choctalize your mind. This election now, dem don change the date. E go happen for September 6, 2023. Na tomorrow na the judgment go open, wey be say the court wey dey for Abuja go tell us who win the election wey we just conclude. This one go really blow your mind up. Na a lot of people don dey chook mouth on top this matter. I hope you never forget say when dem conclude this election, na all the parties wey be say e involve for this election don go court say the thing wey be say INEC do o, dem no like am at all. And dem talk say na INEC na im join hand with the current president wey be say President Bola Ahmed Tinubu to rig the election, say the election no be free, fair wey e suppose to be. Na im many Obidient don dey wait say dem must to declare Peter Obi as the winner of this election in September 6 wey go come tomorrow. Na im all Obidient don fold their hand o, say dem wan see wetin wan happen. And also the APC people think say nobody fit collect this mandate for Bola Ahmed Tinubu hand o. And also PDP still dey wait say make dem declare am for the tribunal wey go happen for Abuja tomorrow. Na everybody come fold their hand o, dey wait and dey look where this matter go end, because nobody know wetin go happen for tomorrow for Abuja. Na the Peter Obi lawyer don put im own matter and explain o why im own client o, Peter Obi, has to be declared as the winner, and talk much about wetin really happen during the election, after the election, and the petition tribunal wey be say im dey Abuja. Make e no be say na my mouth you dey hear this matter. Hear wetin Peter Obi lawyer talk on top this issue. We go come back, come talk much about it. Take a look at the video, guys. We presented 18,088 blood results from the IReV. Then INEC now gave us CTC of results. From there, we harvested 8,123 blood results. Some were completely blank. Some others were pictures of human beings. Some others, buildings. Some others, you have results that are not polling units, like ward results, local government collection results, and so on and so forth. That is something that should worry every Nigerian. Yet they relied on it. They relied to pronounce somebody. They relied on it to declare somebody the winner of an election. How can an institution, public institution like INEC, certified blank documents and say that it certified polling unit results, certified photographs and said it certified polling unit results? I mean, they should stop taking Nigerians and Nigeria for granted. It's very unfortunate that this type of thing should be happening in 21st century. Other countries have moved on. We are still running round and round and round and round. Round and round, trying to organize election. Yet, we are behaving as if we are still in the primitive age. And that's what it is. That's what it is. So, was you unfazed about the advent of Huh? Are you all pleased about the argument about rerun? Presidential candidate being shut out. That is a constitutional issue. No, that is a constitutional issue. That's a constitutional issue. So we addressed it sufficiently. So it's for the court. Sorry. Yeah, there are so many grounds we presented. So it's for the courts to decide. So, but what is important is that we sufficiently presented our case in a most convincing manner. Welcome back, guys. Here you don see wetin me I dey talk on top this matter, and you don hear wetin Peter Obi lawyer don talk on top this issue. Say tomorrow, wey be say September 6 o, dem must to declare im own principal as the winner, and also Atiku don talk say dem must to declare am o as the winner of the election. And also we have the current president wey be say im claim say na him win this election. Wetin you think say e go happen tomorrow when dem wan give this verdict? Who do you think say the tribunal go declare winner? Do you believe say dem fit change Bola Ahmed Tinubu and give it to Peter Obi, or dem go change am from Bola Ahmed Tinubu to Atiku? Wetin dey roll for your mind? Wetin you think say e fit happen? I want you to give your comment for comment section below. Make we hear from you now. Wetin you think say fit happen for tomorrow when dem go give the verdict? I hope you never forget say truly, truly, e dey obvious say the election wey be say e carry Bola Ahmed Tinubu enter to become the president of Nigeria no be free, fair election. But who go come talk am for im own face now? As you know say intimidation dey for our judiciary and a lot of things still dey work for Nigeria wey be say as the president don declare winner o, e go dey difficult to remove that kind of president from the post wey be say e don dey. Anyway, no be me dey talk this one o, na the story wey be say dey my table na me I dey analyse for una. Make una give una comment for comment section below. Make we hear from you guys wetin you think about this matter, and no forget to share this video to other people wey go watch am, make dem know say na tomorrow gangan na be the D-day o, wey be say dem go remove Bola Ahmed Tinubu, or dem go declare Atiku winner, or dem go declare Peter Obi winner, or Bola Ahmed Tinubu go still dey as the president of Nigeria. Give your comment for comment section below. Make we dey wait for the matter as e dey tire for our table, and we go dey bring am to you as e dey hot for here. If na today na the first day wey be say una dey see this post, make una follow this our new page for more update like this, and you can also check our description so that you can subscribe to our Facebook for more update like this. It's your boy Hola of My Media TV, and I'm gonna see you in another video. Peace out.